Гьали биз мундан англама тарыкъбыз. Аллагь айтды, олай адамлар оьзлени дюнья матагьы, дюнья ишлери айырмайдыр, машгъул этмейдир Аллагьны эсгермекден, намаз къылмакъдан, закат бермекден. Эгер бизин дюньябыз бизин машгъул этемсе Аллагьны эсгермекден, намазны тюз къылмакъдан, заманларында къылмакъдан, закат бермекден, биз чыгъып къалабыз о ерден, къыямат гюнден къоркъагъанлардан, къыямат гюнню англайгъанлардан, къыямат гюнге онгарылгъан арасындан чыгъып къалабыз биз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, гьадисни бёлюгю: «كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها». Гьар адам оьзюню нафсы саялы яшав эте, ишлей, юрюй, гьасили, яшав эте оьзюню нафсы саялы, оьзю саялы. Шо адам